ma pa da ni ma pa da ni sa ni da pa ni da pa ma ga pa ma ga re sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ni sa re sa ni sa re ga re sa re ga ma ga re sa ni re sa re sa ni sa re ga re sa re ga ma ga re ga ma pa ma ga ma pa da pa ma pa da ni da pa da ni sa ni da ni sa ni da pa ni da pa ma ga re sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ni sa ga ma ga re sa re ma pa ma ga re ga pa da pa ma ga ma da ni da pa ma pa ni sa ni da sa ga ma ga re sa re ma pa ma ga re ga pa da pa ma ga ma da ni da pa ni sa ni da ni sa ni da pa ni da pa ma ga re sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ni pa ma ga ma pa da ni da pa da ni sa ni da ni sa pa ma ga ma pa da pa ma pa da pa ma pa da ni da pa da ni ni sa ni da ni sa ni da ni sa ni da pa ni da pa ma ga re sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ni sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ni sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ga sa re ga ma pa re ga ma pa da ga ma pa da ni ma pa da ni sa ni da pa ni da pa ma ga re sa ga ma ga re sa ni re ga re sa ni sa ga ma ga re sa ni